Nikah nyoe, nyoe kon buet siuroe. Nyan buet sepanjang hayat. Buet sepanjang hayat. Oleh karena nyan buet nyang cukup panjang, butuh modal, pangkat. Nyoe ka siap dengan segala risiko dalam hadapi rumah tangga sinan. Jadi nyoe guna beujroh. Nyan persiapan fisik. Nah, meusehat badan nyoe, sehat pikiran. Nah, nyoe tajaga droe, tajaga kesehatan. Tanyoe, inong, memang ka sehat tanyoe neubuet jeuet tajalankan. Baju meukeunong keudroe, meunan neubi keu inong. Gak neubi keudroe, gak neubi keu inong. Hareuem neubi keudroe, hareuem keu inong. Hareuem neubi keudroe teuh hareuem. Ya, bèk neubi hareuem keu inong cit kan, ya? Keudroe, keudroe mantong. Jeuet bèk. Jadi, nyang tapajoh nyoe teuasalkan ataupun sekedar teungku, teuasalkan ureueng nyoe beu nyang hareuem lah. Nah, ataupun di lamé padum teungku? Tujoh. Nah, bau cit. Peue nyang ka lheueh? Jamin ka laju, inoe sama-sama tasaksikan akad nikah. Peue nyang deuek lam majlis, droe sebagai saksi, bukan salah satu syarat, walaupun syarat bukan kurang-kurang dua-dua saksi. Alhamdulillah, banyak orang yang hadir. Kalian lahé, jroh, saksi. Kemudian sebelum jih, droeneuh, hubungan ti apa? Adik ayah? Adik, ya? Jadi, kalau lakèe idin bak aneuk keumuen, eh? Kalau, ya? Dan bukan naik idin. Nikah lé apa? Ada lapak dah nunggu. Lanjut mana-mana. Teungku Zulfikar bin Abu Bakar, Nalun, ya. Ulôn peunikah aneuk keumuen lôn Maulidar binti M Dahlan keu gata Zulfikar bin Abu Bakar deungon jeulamé 7 manyam méuh tunai. Teurimong nikah aneuk ayah Maulidar binti Muhammad Dahlan keu ulôn deungon jeulamé 7 manyam méuh tunai. Ulang keudua. Aneuk ayah, aneuk. Keu ulôn. Apa nyang kheun aneuk keumuen lôn, jadi kadang dum paléh-paléh that, Pak, na mantong. Nah, ulôn kiban nyan na mantong. Cok nikah, nah. Ulôn teurimong nikah Maulidar binti M Dahlan keu ulôn tuan deungon jeulamé 7 manyam méuh tunai. Ulôn teurimong nikah Maulidar binti Dahlan deungon jeulamé 7 manyam méuh tunai. M Dahlan, eh? M Dahlan. Muhammad Dahlan, eh? Ikheun keudua. Lôn teurimong nikah Maulidar binti Muhammad Dahlan keu ulôn deungon jeulamé 7 manyam méuh tunai. Ah, betul. Fitri, Fitri, ya. Lôn, ya. Ulôn peunikah gata. Keu gata. Keu gata. Ulôn peunikah keu gata Zulfikar Maulidar. Aneuk keumuen lôn. Nan cit ka beutôi lagèe, ci kheun ju lagèe lé. Ulôn peunikah keu gata. Ulôn peunikah keu gata Maulidar. Maulidar binti Muhammad Dahlan. Binti Muhammad Dahlan, aneuk keumuen lôn. Deungon jeulamé. Deungon jeulamé. 7 manyam méuh. 7 manyam méuh. Ulôn teurimong nikah Maulidar binti Muhammad Dahlan keu ulôn deungon jeulamé 7 manyam méuh tunai. Oh, gata Zulfikar. Dan hoi nai lé, nyan keu gata, nyan hana guna. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون في هذا المجلس عقد النكاح رحمكم الله. أوصيكم بنفسي وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Ulôn peunikah keu gata Guru Pitar, aneuk keumundong Maulidar binti Muhammad Dahlan, deungon jeulamé 7 mayam tunai. Lôn teurimong nikah Maulidar binti Muhammad Dahlan keu ulôn deungon jeulamé 7 mayam tunai. Terima kasih. بارك الله لي ولكما وجمع بينكما في خير برحمتك يا أرحم الراحمين.